Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt akini Beddemma, anda ad d-nuɣal ass-akini ɣef temliliyin i d-yellan deg inurar yemxalafen n tmurt n Lezzayer, ilmend n wass wis 23 tilɣuɣa, anda imahat la JSK ad tesɛu l'occasion ad tuɣal ad teḍmeɛ di le podium, imi ass-agi yiwet temlilit, agemmaḍ deg yiwet temlilit, akini d Sṭif akked Magra. Sṭif i ixesren deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac, ayakini imahat ad yessahel tilufa i la JSK, ma yella tuɣal-d s ugemmaḍ lɛali, ladɣa ma terbeḥ-d di Biskra i temlilit ara d-yilin akken teẓram, donc, ass n 28 meɣres akini, ara d-tili temlilit akini dihna di Biskra. Ihi, ma tebɣam, ad wen-id-fkeɣ kan les résultats n wacu i d-yellan ass-akini. Lemdeyya terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat Lwidad n Tlemsan. Sṭif texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n NC Magra. Ayakini imahat d ssebba-s d iɣeblan i yellan di terbaɛt n Sṭif akken iɛedda ɣef la JSK, d iɣeblan i icudden ɣer useyyer-ines, anda iruḥ diɣenni usleɣmay-ines Lkuki, ayakini akkit yewwi-d yid-s amzenzla, ad teshuz, bien sûr, ilaq-as lweqt bac ad tseggem i lweqt ideg Sṭif, akken teẓram, ad tkemmel, ad tqabel timlilit taneggarut n teqbuct neɣ la Ligue des Champions africains, am nettat am CRB akked la JS Saoura. Donc, Lemdeyya terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, Sṭif texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac, Larebɛa akked Lmuludya n Wehran myuṭṭafent 1 yiswi ɣer wayeḍ, i lweqt ideg CSC Constantine terbeḥ 4 yiswiyen ɣer ulac zdat n Relizane. Ma d l'USMA, ula d l'USMA diɣenni, nettat attan texdem match nul ass-akini zdat n Celɣum Lɛid, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Donc, mi ara nxeẓer akkagi, imahat les résultats-yakini di lfayda n la JSK, ma yella tessaweḍ la JSK terbeḥ-d s lazekka, donc, ass letnin akini, 28 meɣres, dihina di Biskra. Azekka ad d-tili yiwet n temlilit diɣenni ara iṣeɛben s waṭas gar Nnehd akked CRB, xas akken CRB di tama-s tuẓem mliḥ ar zdat, zdat trebbuyaɛ nniḍen, dɣa ma yella terbeḥ azekka CRB, ad taẓ mliḥ ar zdat, u ad tesɛu un match en retard, mbeɛd ad d-nuɣal ad d-nawi d acu les matchs en retard akkit i d-mazal. Lweqt ideg ass n letniyen tella Biskra akked JSK, la JS Saoura akked Cclef, akked Paradou, d Lmuludya n Lezzayer. Voilà d acu les matchs yettrajun ass n lḥedd akini, azekka akked wass n letnayen. Ass-akini, lfal imahat lɛali, quand même, malgré tout, akka d-tettwalim, d tarbaɛt n la réserve i d-yewwin agmuḍ lɛali, dihina di Biskra, imi texdem 1 yiswi ɣer wayeḍ, d ayen yessefraḥen tarbaɛt akini n la réserve, d lɛali, ma tkemmel akkagi, ma tqeddec akkagi ar zdat. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef tilɣuɣa ass-akini. Ad d-iniɣ kan timlilit n Biskra ad tt-isselḥu l'arbitre i d-ittwaxiren d Buṭerɛa, ad t-id-iɛiwen Zerhuni, Ben Ɛli akked Grabsi. Voilà ɣef le match akini n Biskra ara d-yilin normalement tameddit n wass, ad d-yili imahat ɣef 6 tmeddit, ma ur ɣliṭeɣ ara. Neẓra kan timlilit umbeɛd ara tesɛu la JSK dagi deg unnar umenzu n novembre, ad tili gar-as akked l'USMA ass umenzu n yebrir, c'est pas un poisson d'avril, ad tili temlilit ɣef 6 tmeddit, mazal les arbitres ur ten-id-désignin ara, la 24e journée, donc ad d-tili gar la JSK akked l'USMA dakini. Aṭas n temliliyin ara d-yilin ass n lǧemɛa umenzu n yebrir, gar Cclef akked Biskra, CSC akked le PAC, Magra akked Nnad, Lmuludya n Lezzayer akked l'Olympique Lemdeyya, ma d Relizane akked Celɣum Lɛid, timlilit-nsent ad d-ilint ass n 21 meɣres. Lweqt ideg timliliyin gar CRB akked Larebɛa, Lmuludya n Wehran akked la JS Ṣawra, d Lwidad n Tlemsan akked Sṭif, tikini ad ttwawexxrent, axaṭer tirebbuyaɛ n CRB, la JS Ṣawra akked l'Entente de Sétif, akken teẓram, ttwawexxrent temliliyin-nsent i wass nniḍen, axaṭer ad urarent timliliyin tineggura n les groupes-nsent, ama di la Coupe de la CAF i la JS Ṣawra, ama de la Ligue des Champions i CRB akked l'Entente de Sétif. Normalement, le CRB nettat tessaweḍ normalement ad tɛeddi ar zdat. Sṭif mazal yella ṭṭmeɛ, ad nerju, ad nwali. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad wen-id-iniɣ les dates, les dernières journées, ad nuɣal ɣef la Ligue des Champions akini, akked diɣenni ayen yeɛnan la Coupe de la CAF, umbeɛd ad nkemmel s kra isallen i yeɛnan la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Surfet-iyi, ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ fell-awen, ttnadiɣ-d les dates n temliliyin ara d-yilin, les compétitions africaines, bac kan ad d-nesmekti u ad nkemmel ar zdat. Tamezwarut, CRB, nettat ad turar ass n, donc la dernière journée, nettat akked l'Espérance de Tunis, ass umenzu n yebrir ara turar dinna di Tunes, i lweqt ideg l'Entente de Sétif, nettat ad terzu ɣer Raja de Casablanca, ad turar ass umenzu n yebrir. Ma di tama-s la JS Saoura, donc nettat ad terzu ɣer Royal Léopard, teẓram texdem ṛṛay-is deg-neɣ Royal Léopard, ad terzu ass n tlata yebrir, le 3 avril. D ayfi, donc, timliliyin-nsent i d-iteddun deg wass wis 24 n tilɣuɣa, ur d-ttilint ara, ttwawexxrent. Ad d-smektiɣ, CRB, RCA, MCO, JS Saoura, Wydad n Tlemsan akked l'Entente de Sétif. Bien sûr, c'est les compétitions africaines akini, aṭas les matchs leɛḍil yettnernin, déjà akkagi tura, CRB tesɛa timlilit leɛḍil nettat d l'Olympique Lemdeyya, lmend n wass 21 tilɣuɣa. Sṭif tesɛa yiwet temlilit leɛḍil akked Lmuludya n Wehran, d ass wis 21, ula d sakini. La JS Saoura tesɛa timlilit leɛḍil akked Celɣum Lɛid. La JSK tesɛa, la JS Saoura tesɛa diɣenni timlilit leɛḍil nettat akked la JSK. Dakini di Tizi Wezzu. Ma d CRB tesɛa timlilit leɛḍil nettat akked l'Entente de Sétif. Le calendrier, mi ara t-nwali akkagi, il est favorable diɣenni i la JSK, imi ma yella CRB texdem match nul nettat d Sṭif, neɣ ma yella terbeḥ-itt Sṭif, terra-d ttar Sṭif di temlilit i texṣer ass-agi d Magra. Donc, yezmer lḥal la JSK ad taẓ ar zdat, voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Nettkemmil di tedwilt i d-enregistriɣ ass-akini, qqimet-d yid-neɣ, llan kra isallen nniḍen ad ten-id-nawi, ma tebɣam ad asen-id-teslem. Ad uɣaleɣ kan ɣer kra n yisallen i d-yellan ussan-agi iɛeddan, i d-yeffɣen ussan-agi iɛeddan, ur d-newwi ara awal fell-asen parce que nɣab. Tamezwarut, d amɛawen n usleɣmay Ɛemra Swayeḥ, Mass Wasim Muɛella, netta ad yili yettaxer ɛla xaṭer yesɛa ayen t-iceɣben, pour des raisons personnelles, neɣ nezmer ad d-nini privé, xas la JSK tenna-d dans un communiqué belli c'est pour des raisons privées, personnelles. U netta s yiman-is yewwi-d awal ɣef wayakini di yiwet la vidéo i d-texdem la page Facebook n la JSK, yenna-d pour des considérations familiales majeures. Voilà, donc l'adjoint coach iruḥ, tura ur neẓri ara ma ad d-awin un adjoint neɣ xaṭi. Ad nuɣal dima di la JSK yettheggin i temlilit n Biskra, anda ffɣen-d kra isallen ɣef imyuraren yellan blisin, akka Meddan akked Xelfawi, nnan-d belli ssmana-yakini zdat-neɣ ad uɣalen ar uheggi, ar les entraînements akked le groupe, ssmana i d-iteddun, imi tteddun ad ḥellun complètement, ncallah d ayen ara idumen. Bumecra di tama-s diɣenni ula d netta, akka gar 10 ar 15 n yum, imahat ad d-yuɣal ar le groupe, ula d netta ad yuqem, ad d-yawi ayen yezmer diɣenni i la JSK. Nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer yiwet la vidéo i d-texdem la JSK, anda d-yewwi awal uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, Ad d-nawi kan akka, grosso modo, une synthèse n wayen i d-yenna. Yenna-d tamezwarut, yefka tanemmirt meqqren i le groupe Cosider, i iɛawnen la JSK deg uneqlis, ladɣa ɣer le stage-nni i d-yellan di Tunes. Le stage i d-yenna d asleɣmay, Mass, donc, Ɛmer Swayeḥ, d netta i yebɣan ad yexdem le stage-akini. Di tama nniḍen, yenna-d belli nekkni la JSK mazal 39 tneqqiḍin di tilɣuɣa, yenna-d mazal, c'est jouable, yenna-d belli le podium tezmer la JSK ad tessiweḍ ɣur-s, yenna-d tarbaɛt s'améliore, voilà, yenna-d les recrutements i d-newwi d lɛali-ten, xas tlata, yenna-d, uya, la saison prochaine, yezmer lḥal ad d-recrutin diɣenni. Yewwi-d awal ɣef l'écran, le stade umenzu n novembre, akked la pelouse, yenna-d normalement c'est en voie, yenna-d bien sûr, bɣan ad améliorin lḥala pour les supporters. Yenna-d awal ɣef le coach, ɣef Ɛmer Swayeḥ, yenna-d ixeddem un bon travail. Voilà, yewwi-d ɣef les sponsors, yenna-d tura c'est officiel Mobilis, Condor akked Consider ussan-akini, u yenna-d diɣenni llant kra n tkebbaniyin privées, ula d nutenti ad d-ɛiwnent la JSK, voilà. Yewwi-d ɣef les projets n la JSK, yenna-d le centre de formation, ur nettɛeṭṭil ara ad t-lansin. Voilà acu i d-yenna Yazid Yarican di la chaîne web n la JSK, donc sur YouTube. Balak ad kemmleɣ kan imi neqqim d la JSK ass-akini, surtout iɣeblan i d-yellan, d le communiqué i d-yeffɣen anda Mass Racid Azwaw, anda nnan-d belli tella-d une tentative d'agression rrif n uxxam n la JSK, u di le communiqué texdem la JSK, un petit court, un court communiqué kan akka, nnan-d belli wid yellan deffir n wayakini, wid ixedmen ayakini, ad ten-tebɛen zdat, ad ttcetkin neɣ ad ten-zzmen ɣer la justice. Ass-akini nwala yiwen, sin wudmawen yettwassnen, la JSK, d les joueurs i nḥemmel, bien sûr, d Mass Ɛli Fergani akked Ɛibud Milud. Ɛibud Milud, acḥal aya ur t-nwala ara, iban-d yiwet la vidéo di yiwen le tournoi, am netta am Fergani, di yiwen le tournoi i d-yellan di Tezmalt, di tama Rrif Buqbu, di lwilaya n Bgayet, anda d-wwin awal ɣef, surtout ɣef les catégories, les jeunes akini, nnan-d ilaq ad uqmen, ilaq ad bedden ɣur-sen, d wiki d l'avenir, d waki d l'avenir n football di tmurt n Lezzayer. Donc yella-d un tournoi imi semman U13, d arrac imecṭaḥ i d-yellan dihina, i d-organiser la Filante Étoile de Tazmalt, d yiwet n terbaɛt i d-yennulfan deg useggas 1968, quand même. Donc voilà, sɛan annar d lɛali-t, nwala même ttawilat, l'enregistrement, ayen xedmen des lives, xedmen, c'est quelque chose de lɛali. Fergani, ula d netta yewwi-d awal ɣef wayakini, ɣef les jeunes catégories, yenna-d ilaq imḍebbren n trebbuyaɛ ad rren lwelha ɣur-sen. La JSK tga-d di le groupe 1, di le groupe 1, xaṭer bḍan, c'est des groupes, donc tga-d di le groupe, am groupe 1, d acu, télimini, donc télimini zdat l'USMA normalement. Donc voilà, wid i qualifiyen i le groupe akini, l'USMA akked ABC Foot. Voilà, normalement la finale tetteddu ad d-tili ussan-akini, mazal ur d-yeffiɣ ara, kecmeɣ di la page-nni nsen, wid les organisateurs, mazal ur d-nnan ara le tournoi-agi n Tazmalt, i lweqt ara d-tili la finale. Ẓra kan la demi-finale tella-d gar l'USMA akked le PAC. Donc, d le PAC i iɛeddan ɣer la finale. Tella-d diɣenni la demi-finale nniḍen, CS Ɛin Bayḍa akked ABC Foot, d Ɛin Bayḍa i iɛeddan la troisième place. Donc, ad turar l'USMA akked ABC Foot, ma d la finale ad d-tili gar le PAC akked CS Ɛin Bayḍa. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temsalt-akini. Nettkemmil ad nuɣal mahat ɣer le match n yiḍelli i d-yellan, tarbaɛt taɣelnawt, ma tebɣam ad d-nawi, ad nkemmel awal fell-as. Nettkemmil. Ad nuɣal ihi ar terbaɛt taɣelnawt bac kan ad d-nini belli mačči ḥaca nettat i yuraren les barrages iḍelli. Donc tamurt n Lezzayer terbeḥ-d dihina deg unnar n Japoma, yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lkamerun. D ayen yesferḥen aṭas Izzayriyen, xas akken ur nwala ara d akken i di Tizi Wezzu les sorties-nni, les manifestations-nni n lferḥ, iḍelli ur tent-nwala ara dagi di Tizi Wezzu, même i Lezzayer cwiya kan i d-yella kra, axaṭer mazal timlilit i d-itteddun ass n ttlata, 29 meɣres, deg unnar Mustapha Tchaker, donc dinna i d ṣṣeḥ. Yewweḍ-d wass-nni nettraǧu s tuffra, d nnuba n lferḥ. Voilà. D acu, llant temliliyin nniḍen, donc, la République démocratique du Congo texdem match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked Lmerruk. Lmali texṣer deg unnar-is zdat la Tunisie, yiwen yiswi ɣer ulac. Maṣer terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat Sénégal. Ma d le Ghana, nettat akked Nigeria xedment ulac ar ulac. Voilà, timliliyin, normalement, ad d-ilint ass, timliliyin tuɣalin ad d-ilint ass n 29 meɣres akini, dinna ad d-ibin wara iɛeddin ɣer la Coupe du Monde ar uraren dihina di Qatar. Nettmenni-as i terbaɛt n tmurt n Lezzayer bac ad terbeḥ u ad tɛeddi, bac akkenni tameɣra ad tt-neḥḍer merra, maca nettwali kan tirebbuyaɛ n wiyiḍ ad ttekkint. Xas yeɛni aseggas-akini, les matchs de barrage, ayen yeɛnan la Russie, exclue, tugi la FIFA, imi twala aṭas n trebbuyaɛ n tmura i yugin ad urarent yid-s, ugint ad urarent. Acuɣef? Lweqt i d-yeqqaren akk ilaq le sport, ur nxelleḍ ara gar le sport d wayen d-iḍerrun, nutni i tikkelt-agi, imi d ayen ten-yeɛnan nutni, nnan-ak ulac fell-as, aya nekkes la Russie, i les sportifs-nni d acu d ddenb-nsen di temsalt akka am takini. Donc la Russie ur tḥedder ara, ur tḥedder ara la finale, ur tesɛi ara même pas l'occasion, ma yella tettɛeddi neɣ xaṭi, c'est dommage, mačči ḥaca nutni, les sportifs russes merra exclus, les fédérations akini sportives, lweqt ideg akken teẓram yella yiwen ujudoka nneɣ tmurt-nneɣ, ur yebɣi ara ad yurar d yiwen, teẓram aniwa, imi yugi, nnan-as ihi fkan-t, xeṭṭan-t s 10 iseggasen, s 10 iseggasen, ur yettekki ara, ça veut dire nɣan la carrière-ines, u xlaṣ. Et pourtant, acuɣef? Nnan-as ur ilaq ara ad teskecmeḍ lpulitik d wayen nniḍen. Voilà, malheureusement, ticki d ayen ten-yeɛnan nutni, les fédérations d wayen nniḍen, kullec ileḥḥu akken bɣan kan, nekni nettabaɛ amulli. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.